Co ze Kubicą? Wiecie, ja mam pieronem rok sznupać belekaj pod Zeitunga i zuchtać za jakimiś ci tam szpasownymi geschichtami. I tak widzisz, bez sufal wlazła mi w gracę osprawka jednego istnego, Paul Kawakuły, w którym moc gryfnie pisze w takim Zeitungu, w który się Angora mianuje. Tak ci mi się to spodobało i że muszę sam tukej teroski to genau opowiedzieć. Bez ordze o wizerunek naszej domowiny nasz minister spraw zagranicznych uznał, co by są osobiście przegodać do Filipa Antkowi, policmajstrowi Macierewiczowi i Anie Krzywogębnej Fotydze. Skorzy jej planirowany drugi już zarają rajzie do Ameryki. Kiedy rozewrzył drzwi do jej kabinetu, ujrzał obrazek wskazujący na jej przykładno wspólną robotę. Szef tej symowej komisji do spraw wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej sztrichował coś czerwonym kugelschreiberem we sztaplu leżących przed nim Zeitungów. A ta nasza było ministerka od zagranicy wyszczygała w roz nacychowane koński nożyczkoma. Błogom was, zawrzesknął od proga Sikorski, nie blamirujcie już nos tak w tym Waszyngtonie, pędalując od dźwierzy do dźwierzy, jak jakie dziechciorze i hadziaje. Zajmany swoją robotą Antek policmajster blank zważował na niego, wyściubiał na lędzyk i nasztrichował kolejny artykel. Jeszcze to, moja ty roztomieło, powiedział kuty Anie, piszą sam o tym ruskim szoferoku Iwanowie. Jezderkusia, co wy sam do kupy robicie? Zadziwiał się Sikorski. Dopiero teraz merknął i że wyściżki ze Zeitungu przedstawiają wypadek tela co nie flugowy, nie fligra, ino autokowy. Analizujemy zamach na naszego Kubicy. Jest jawny ruski ślad w tej sprawie, szeptła Fotyga. Ludzie, a boście to jakie zgubliście do ostatka? Ale kaj tam, jeśli drugi szoferok, komanda lotu z Renault, nie jest ruskim, po jakiemu jemu się nic nie stanęło? Przecież ten Witalij Iwanow Blank nie wziął udziału w tym rajdzie. Miał ci on jakiś ganuk, jakieś przeczucie, albo poseł PiS-u podniósł palec, albo genau miarkował, co się ryktuje. Toż to przecam spletnia i belakwaster. Sikorski chycił się za łeb. Nasze przyjaciele Amerykanie pomyślą, że wszystkie Poloki to pofyrtańce. Zmienią Meinung, kiedy uwidzą to. Macierewicz triumfalnie począc pakietem zeitungowych wyściżków. Chociaż muszę przyznać, co jedne pytanie sztyc nie dało mi pokój. A jakie też to tam zaś pytanie? Po jakiemu? Pilot we Smoleńsku się zaczas, a pilot Kubicy wyloź ze tej katastrofy becą kości. Eugen z Pnioku.